Kia ora tamariki mā! Kua rite koutou ki te tatau māwhiti-rua ki te 50? Tēnā kia rite! Karawhiua! Rua! Whā! Ono! Waru! 10! 12! 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50! Ka pai, tamariki mā!